Bonjour à tous, je suis Martine Lamort, maire adjoint, et j'ai le plaisir de vous retrouver aujourd'hui dans le cadre du concours de dictée de Neuilly-Plaisance, qui, pour sa 9e édition, se déroule de manière inhabituelle. En effet, en cette période de pandémie, il ne nous était pas possible de vous réunir à la salle des fêtes, comme les années précédentes. Monsieur le maire a tenu à ce que cette animation incontournable de l'automne se déroule malgré tout, et nous avons donc opté pour une dictée en ligne. Le texte qui va vous être proposé a été choisi par le Conseil des aînés et c'est un clin d'œil à Jean de La Fontaine. En effet, le Conseil des aînés prépare une exposition qui se tiendra au printemps 2021 à l'occasion de l'anniversaire des 400 ans de la naissance de Jean de La Fontaine. Je vais tout d'abord vous lire le texte en entier, puis je le dicterai. Vous l'écrirez. Et oui, nous faisons une dictée à l'ancienne et non pas taper sur le clavier de votre ordinateur. Merci d'écrire très lisiblement, en sautant des lignes, par exemple. Bonne chance à tous. Voilà donc le texte de notre dictée. Je vais déjà vous la lire en entier. Le corbeau et le renard. Holà, tout là-haut, monseigneur du corbeau, que vous êtes gracieux, que vos plumes moirées chatoient au rais zénithaux. Je gage que les oiselles de votre aéréopage se seront toutes laissées séduire par vos beaux yeux noirs de jais. Sans vous raconter de billevesées, moi qui, au grand jamais, ne colporterai de cancan, je puis vous assurer que les trilles inouïes que vous lancez à la cantonade font pâlir d'envie tout rossignol alentour. Aussi vrai que vous avalez des couleuvres, sire Corbeau, vous êtes le maître chanteur béni des nymphes, l'alcyon réincarné de notre Futet. D'abord, tout est beau par ce dithyrambe, le corvidé c'est baudy. Il n'a plus d'autre desiderata que de devenir la nouvelle star des télécrochets. Et, pour montrer qu'avec son organe non pareil, il est le ténor des hôtes sylvicoles, il ouvre grand son clapet et le fromegis de premier choix. Le goupil, qui ne bâillait pas aux corneilles, s'empare illico du trophée et dit en substance « Vous aurez, Blanc-bec, que tout turiféraire vit aux dépens de celui qui le croit. Sans nul conteste, cette vacherie vaut bien un frometon. Le fafreux, tout penaud et déconfit, volette de rame en rame jusqu'au sol, et, désormais privé de bectance, piète en pestant, mais un peu tard, fichtre, pour mon gruyère, c'est encore râpé. Voilà donc le texte. Alors nous allons commencer, prenez vos crayons, installez-vous bien, pensez à écrire lisiblement. Le titre, Le corbeau et le renard. À la ligne, ouvrez les guillemets. Holà, virgule. Tout là-haut, virgule. Monseigneur du corbeau, virgule. Que vous êtes gracieux, virgule. Que vous êtes gracieux, virgule. Que vos plumes moirées, que vos plumes moirées chatoient au rais zénithaux, point d'exclamation. Que vos plumes moirées chatoient au rais zénithaux, point d'exclamation. Je gage que les oiselles de votre aréopage, que les oiselles de votre aréopage se seront toutes laissées séduire
se seront toutes laissées séduire par vos beaux yeux, noirs de jais, point d'exclamation. Je reprends cette phrase. Je gage que les oiselles de votre aréopage se seront toutes laissées séduire par vos beaux yeux noirs de jais. Point d'exclamation. Sans vous raconter de billevesées. Sans vous raconter de billevesées. Virgule. Moi qui, au grand jamais, moi qui, au grand jamais, ne colporterai de cancan, ne colporterai de cancan. Virgule. Je reprends le début. Sans vous raconter de billevesées, virgule, moi qui au grand jamais ne colporterai de cancan, virgule, je puis vous assurer. Je puis vous assurer que les trilles inouïes que vous lancez à la cantonade, que les trilles inouïes que vous lancez à la cantonade font pâlir d'envie, font pâlir d'envie tout rossignol alentour. Point. Tout rossignol alentour. Point. Je reprends cette phrase. Sans vous raconter de billevesées, virgule, moi qui, au grand jamais, ne colporterai de cancan, virgule, je puis vous assurer que les trilles inouïes que vous lancez à la cantonade font pâlir d'envie tout rossignol alentour. Point. Aussi vrai que vous avalez des couleuvres. Aussi vrai que vous avalez des couleuvres, virgule. Sire Corbeau, virgule. Aussi vrai que vous avalez des couleuvres, virgule. Sire Corbeau, virgule. Vous êtes le maître chanteur béni des nymphes. Vous êtes le maître chanteur béni des nymphes, virgule. L'alcyon réincarné de notre futet. L'alcyon réincarné de notre futet. Point. Je reprends cette phrase. Aussi vrai que vous avalez des couleuvres, virgule, sire Corbeau, virgule, vous êtes le maître chanteur béni des nymphes, virgule, l'alcyon réincarné de notre futet. Point, fermez les guillemets. À la ligne.
D'abord, tout est bobie par ce dithyrambe. D'abord, tout est bobie par ce dithyrambe, virgule. Le corps vidé s'ébaudit. Le corps vidé s'ébaudit. Point. Il n'a plus d'autre desiderata. Il n'a plus d'autre desiderata que de devenir la nouvelle star des télécrochets. Que de devenir la nouvelle star des télécrochets. Virgule. Et, virgule, pour montrer qu'avec son organe non pareil, pour montrer qu'avec son organe non pareil, il est le ténor des hôtes sylvicoles, il est le ténor des hôtes sylvicoles, virgule. Il ouvre grand son clapet, il ouvre grand son clapet, et le fromegis de premier choix, choix, et le fromegis de premier choix, choix, point. Je reprends cette phrase. Il n'a plus d'autre desiderata que de devenir la nouvelle star des télécrochets, virgule, et, virgule, pour montrer qu'avec son organe non pareil, il est le ténor des hôtes sylvicoles, point, virgule, il ouvre grand son clapet et le fromegis de premier choix, choix, point. Le goupil, virgule, le goupil, virgule, qui ne bâillait pas aux corneilles, qui ne bâillait pas aux corneilles, virgule, s'empare illico du trophée. S'empare illico du trophée. Et dit en substance, et dit en substance, deux points. Je reprends le début de cette phrase. Le goupil, virgule, qui ne bâillait pas aux corneilles, virgule, s'empare illico du trophée et dit en substance, deux points, ouvrez les guillemets, vous aurez, virgule, vous aurez, virgule, blanc-bec, vous aurez, virgule, blanc-bec, virgule, que tout turiféraire vit aux dépens de celui qui le croit.
que tout turiféraire vit aux dépens de celui qui le croit. Point. Sans nul conteste, virgule, sans nul conteste, virgule, cette vacherie vaut bien un frometon. Cette vacherie vaut bien un frometon. Point. Fermez les guillemets. Je reprends cette partie entre guillemets. Vous aurez, virgule, Blanc-Bec, virgule, que tout turiféraire vit aux dépens de celui qui le croit. Point. Sans nul conteste, virgule, cette vacherie vaut bien un frometon. Point. Fermez les guillemets. À la ligne. Le fa-freux, virgule, tout penaud et déconfit, tout penaud et déconfit, virgule, volette de rame en rame jusqu'au sol. Volette de rame en rame jusqu'au sol. Et, virgule, désormais privé de bectance, désormais privé de bectance, virgule, piète en pestant, piète en pestant, virgule. Mais un peu tard, deux points, ouvrez les guillemets, fichtre, virgule, pour mon gruyère, virgule, c'est encore râpé. C'est encore râpé. Point d'exclamation. Fermez les guillemets. Fin de la dictée. Je la relis entièrement. Vérifiez bien. Reprenez quelques mots peut-être. Le corbeau et le renard. Ouvrez les guillemets. Holà, virgule, tout là-haut, virgule, Monseigneur du Corbeau, virgule, que vous êtes gracieux, virgule, que vos plumes moirées chatoient au zénithos, point d'exclamation. Je gage que les oiselles de votre aréopage se seront toutes laissées séduire par vos beaux yeux noirs de jais. Point d'exclamation. Sans vous raconter de billevesées, virgule, moi qui, au grand jamais, ne colporterai de cancan, virgule, je puis vous assurer que les trilles inouïes que vous lancez à la cantonade font pâlir d'envie tout rossignol alentour. Point. Aussi vrai que vous avalez des couleuvres, virgule, sire Corbeau, vous êtes le maître chanteur béni des nymphes, virgule, l'alcyon réincarné
de notre futaie. Point, fermez les guillemets. À la ligne. D'abord, tout est bobbi par ce dithyrambe, virgule, le corps vidé c'est baudy. Point. Il n'a plus d'autre desiderata que de devenir la nouvelle star des télécrochets, virgule. Et, virgule, pour montrer qu'avec son organe non pareil, il est le ténor des hôtes sylvicoles, virgule, il ouvre grand son clapet et le fromegis de premier choix, choix, point. Le goupil, virgule, qui ne bâillait pas aux corneilles, virgule, s'empare illico du trophée et dit en substance, deux points, ouvrez les guillemets, vous aurez, virgule, blanc-bec, virgule, que tout turiféraire vit aux dépens de celui qui le croit, point. Sans nul conteste, virgule, cette vacherie vaut bien un frometon. Point, fermez les guillemets. À la ligne, le fafreux, virgule, tout penaud et déconfit, virgule, volette de rame en rame jusqu'au sol et, virgule, désormais privé de bectance, virgule, piète en pestant, virgule, mais un peu tard, deux points, ouvrez les guillemets, fichtre, virgule, pour mon gruyère, virgule, c'est encore râpé. Point d'exclamation, fermez les guillemets. Merci à vous.